Svindla. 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 Hverfa. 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 Vekkur. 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 Ryðja. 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 Inni. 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 Þunglindi. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Blautur. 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 Umferð. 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 Jörð. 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 Svindla. Svindla. Hverfa. Hverfa. Vekkur. Vekkur. Ryðja. Ryðja. Inni. Inni. Þunglindi. Þunglindi. Annað hvort. Annað hvort. Blautur. Blautur. Umferð. Umferð. Jörð. Jörð. Framtíð. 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 Draugur. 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 Framleiða. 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 Kex. Kex. Kex.
kex einhvers staðar samfélag leiða dómi trommur pop framtíð draugur framleiða kex einhvers staðar samfélag leiða dómi trommur pop vísindaleg heiðarlegur undra Dýrmætur Formi Tónlistarmaður Ís Áhrif
Áhrif. Áhrif. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Grínisti. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Undra. Undra. Dýrmætur. Dýrmætur. Formi. Formi. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Ís. Ís. Áhrif. Áhrif. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Grínisti. Grínisti. Bambus. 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 Atöp. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Stormur. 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 Verkfall. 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 Framkvæma. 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 Fangelsi. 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 Vissulega. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Stöð. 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 Bambus. Bambus. Athöfn. Athöfn. Fyrir utan.
Fyrir utan. Stormur. Stormur. Verkfall. Verkfall. Framkvæma. Framkvæma. Fangelsi. Fangelsi. Vissulega. Vissulega. Halda áfram. Halda áfram. Stöð. Stöð. Styttu. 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 Brána. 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 Langt. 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 Gráðugur. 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 Keyra. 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 Skáldskapur. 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 Þögn. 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 Setning. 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 Austur. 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 Neita. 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 Styttu. Styttu. Brána. Brána. Langt. Langt. Gráðugur. Gráðugur. Keyra. Keyra. Skáldskapur. Skáldskapur. Þögn. Þögn. Setning. Setning. Austur. Austur. Neita. Neita.
Pita. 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 Saga. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Rött. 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 Diva. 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 Leiva. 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 Gangstétt. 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 Hjarta. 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 Enda. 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 Olusk. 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 Pita. Pita. Saga. Saga. Skiftast á. Skiftast á. Rödd. Rödd. Dýfa. Dýfa. Leifa. Leifa. Gangstétt. Gangstétt. Hjarta. Hjarta. Enda. Enda. Olusk. Olusk. Trúa. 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 Haf. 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 Orka. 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 Jarða. Jarða. Jarða.
Jarða. Frjósum. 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 Óhreint. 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 Fylgja. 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 Klíantur. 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 Lest. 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 Útlendingur. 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 Trúa. Trúa. Haf. Haf. Orka. Orka. Jarða. Jarða. Frjósum. Frjósum. Óhreint. Óhreint. Fylgja. Fylgja. Klíantur. Klíantur. Lest. Lest. Útlendingur. Útlendingur. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Sjúklingur. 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 Hringrás. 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 Tapa. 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 Hrópa. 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 Svan. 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 Milljónir. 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 Hörmung. Hörmung.
Hörmung. Hörmung. Verða. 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 Sterkan. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Sjúklingur. Sjúklingur. Hringrás. Hringrás. Tapa. Tapa. Hrópa. Hrópa. Svan. Svan. Milljónir. Milljónir. Hörmung. Hörmung. Verða. Verða. Sterkan. Sterkan. Hraði. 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 Turn. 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 Svipað. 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 Nema. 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 Því. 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 Hlut. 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 Meðlimur. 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 Heiðarleiki. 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 Heil. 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 Þótt. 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 Hraði. Hraði. Turn. Turn. Svipað.
Svipað. Nema. Nema. Því. Því. Hlut. Hlut. Meðlimur. Meðlimur. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Heil. Heil. Þótt. Þótt. Frekar. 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 Raflaða. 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 Brút. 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 Átak. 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 Kröku. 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 Flugvöllur. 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 Hált. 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 Breiður. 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 Fullkomin. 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 Strand. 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 Frekar. Frekar. Raflaða. Raflaða. Brút. Brút. Átak. Átak. Kröku. Kröku. Flugvöllur. Flugvöllur. Hált. Hált. Breiður. Breiður. Fullkomin. Fullkomin. Strönd. Strönd.
Meðaltal. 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 Vestur. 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 Borð. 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 Sal. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Rigning. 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 Fylla. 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 Umönnun. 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 Bakari. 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 Meðaltal. Meðaltal. Vestur. Vestur. Borð. Borð. Sal. Sal. Íttu á. Íttu á. Rigning. Rigning. Fylla. Fylla. Umönnun. Umönnun. Bakari. Bakari. Fara. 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 Baðherbergi. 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 Leikhús. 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 Ljótt. Ljótt. Ljótt.
Ljótt. Hægur. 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 Athuga. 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 Menga. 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 Telja. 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 Tungumál. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Fara. Fara. Baðherbergi. Baðherbergi. Leikhús. Leikhús. Ljótt. Ljótt. Hægur. Hægur. Athuga. Athuga. Menga. Menga. Telja. Telja. Tungumál. Tungumál. Ein leið. Ein leið. Kór. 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 Lögfræðingur. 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 Kostnaður. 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 Stutt. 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 Snjallt. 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 Pennavinur. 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 Dómari. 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 Ásamt. Ásamt.
Ásamt. Ásamt. Brenna. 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 Norður. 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 Kór. Kór. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Kostnaður. Kostnaður. Stutt. Stutt. Snjallt. Snjallt. Pennavinur. Pennavinur. Dómari. Dómari. Ásamt. Ásamt. Brenna. Brenna. Norður. Norður. Hæll. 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 Heppni. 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 Spilla. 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 Bjóða. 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 Festi. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Dagatal. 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 Tól. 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 Flytjanlegur. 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 Lúa. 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 Hæll. Hæll. Heppni. Heppni. Spilla.
Spilla. Bjóða. Bjóða. Festi. Festi. Reiðufé. Reiðufé. Dagatal. Dagatal. Tól. Tól. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Lúa. Lúa. Vel. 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 Árstíð. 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 Mótmæla. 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 Bráð. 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 Búast. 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 Ennþá. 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 Svæði. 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 Skrifstofa. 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 Kennari. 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 Hækka. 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 Vel. Vel. Árstíð. Árstíð. Mótmæla. Mótmæla. Bráð. Bráð. Búast. Búast. Ennþá. Ennþá. Svæði. Svæði. Skrifstofa. Skrifstofa. Kennari. Kennari. Hækka. Hækka.
Pyramida. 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 Fjórðungur. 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 Sjó. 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 Vængur. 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 Þakk. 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 Vandræði. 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 Lána. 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 Meðan. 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 Keppni. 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 Flug. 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 Pyramida. Pyramida. Fjórðungur. Fjórðungur. Sjó. Sjó. Vængur. Vængur. Þakk. Þakk. Vandræði. Vandræði. Lána. Lána. Meðan. Meðan. Keppni. Keppni. Flug. Flug. Hestur. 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 Bátur. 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 Ljúga. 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 Keðja. Keðja. Keðja.
Κιάδια. Στίε. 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 Θάκα. Θάκα. Þakka. Þakka. Leiðtogi. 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 Skemmtun. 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 Tré. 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 Föst. Föst. Först. Först. Hästur. Hästur. Bátur. Bátur. Ljúa. Ljúa. Κιάδια. Κιάδια. Στίγε. Στίγε. Θάκα. Θάκα. Λέτοι. Λέτοι. Skemmtun. Skemmtun. Tré. Tré. Föst. Föst. Stöng. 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 Byrja. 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 Endurvinna. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Aftur. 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 Björt. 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 Gleðinlegur. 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 Kjúklingur. Kjúklingur.
Kjúklingur. Kjúklingur. Hjálm. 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 Dalur. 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 Stöng. Stöng. Byrja. Byrja. Endurvinna. Endurvinna. Benda til. Benda til. Aftur. Aftur. Björt. Björt. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Kjúklingur. Kjúklingur. Hjálm. Hjálm. Dalur. Dalur. Mynd. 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 Endurnotkun. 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 Flugvél. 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 Röð. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Gröf. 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 Þjófur. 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 Núverandi. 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 Skin. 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 Baka. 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 Mynd. Mynd. Endurnotkun. Endurnotkun. Flugvél.
Flugvél. Röð. Röð. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Gröf. Gröf. Þjófur. Þjófur. Núverandi. Núverandi. Skin. Skin. Baka. Baka. Tilgangur. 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 Fáir. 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 Gler. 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 Þjálfari. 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 Til. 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 Rust. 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 Minus. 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 Au. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Leiðari. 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 Tilgangur. Tilgangur. Fáir. Fáir. Gler. Gler. Þjálfari. Þjálfari. Til. Til. Rust. Rust. Mínus. Mínus. Á. Á. Í uppnámi. Í uppnámi. Leiðari. Leiðari.
Mistakast. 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 Hvergi. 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 Fagna. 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 Hefðbundin. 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 Veðurfar. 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 Biðja. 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 Alin. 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 Fatlara. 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 Sauðfé. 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 Munur. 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 Mistakast. Mistakast. Hvergi. Hvergi. Fagna. Fagna. Hefðbundin. Hefðbundin. Veðurfar. Veðurfar. Biðja. Biðja. Alinn. Alinn. Fatlara. Fatlara. Sauðfé. Sauðfé. Munur. Munur. Heimurinn. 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 Eyðileggja. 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 KM. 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 Þó. Þó. Þó.
Þó. Setningu. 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 Veltu. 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 Reynsla. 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 Andaðu. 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 Dýrst. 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 Máttur. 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 Heimurinn. Heimurinn. Eyðileggja. Eyðileggja. KM. KM. Þó. Þó. Setningu. Setningu. Veltu. Veltu. Reynsla. Reynsla. Andaðu. Andaðu. Dýrst. Dýrst. Máttur. Máttur. Einmana. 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 Hraður. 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 Skyndilega. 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 Sérstakt. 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 Prósent. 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 Meðal. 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 Strax. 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 Ita. Ita.
Itta. Itta. Manna. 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 Vinna. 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 Einmana. Einmana. Hraður. Hraður. Skyndilega. Skyndilega. Sérstakt. Sérstakt. Prósent. Prósent. Meðal. Meðal. Strax. Strax. Ýta. Ýta. Manna. Manna. Vinna. Vinna. Sofandi. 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 Gras. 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 Renum. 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 Banka. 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 Auka. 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 Ótrúlegt. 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 Æðislegt. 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 Spegill. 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 Einfalt. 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 Útskýra. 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 Sofandi. Sofandi. Gras. Gras. Renum.
Renum. Banka. Banka. Auka. Auka. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Æðislegt. Æðislegt. Spegill. Spegill. Einfalt. Einfalt. Útskýra. Útskýra. Menning. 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 Mikið. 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 Gosið. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Gjöf. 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 Átt. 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 Sérstniðin. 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 Jarðskjálfti. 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 Hlutfall. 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 Sigra. Sigra. Segura. Segura. Menning. Menning. Mikið. Mikið. Gosið. Gosið. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Gjöf. Gjöf. Átt. Átt. Sérstniðin. Sérstniðin. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Hlutfall. Hlutfall. Sigra. Sigra.
Öld. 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 Klárt. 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 Títill. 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 Tegund. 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 Varla. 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 Skófur. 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 Hreyfing. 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 Vitur. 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 Kvöldmatur. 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 Skoðun. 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 Öld. Öld. Klárt. Klárt. Títill. Títill. Tegund. Tegund. Varla. Varla. Skófur. Skófur. Hreyfing. Hreyfing. Vitur. Vitur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Skoðun. Skoðun. Hliðið. Hliðið. Liðið. Liðið. Flugmaður. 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 Aska. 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 Píanuleikari. Píanuleikari. Píanuleikari.
Píanuleikari. Frelsi. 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 Tímaritið. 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 Ríkisborgari. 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 Borga. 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 Mannfjöldi. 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 Þota. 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 Hliðið. Hliðið. Flugmaður. Flugmaður. Aska. Aska. Píanuleikari. Píanuleikari. Frelsi. Frelsi. Tímaritið. Tímaritið. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Borga. Borga. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Þota. Þota. Ský. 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 Bókasafn. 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 Demantur. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Guð. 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 Byrðast. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hugur. Hugur.
Hugur. Hugur. Stríð. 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 Halda. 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 Ski. Ski. Bókasafn. Bókasafn. Demantur. Demantur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Guð. Guð. Byrðast. Byrðast. Hér að neðan. Hér að neðan. Hugur. Hugur. Stríð. Stríð. Halda. Halda. Mála. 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 Skíði. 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 Leiðtogafundi. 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 Meiða. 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 Þungur. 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 Blása. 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 Vista. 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 Alltaf. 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 Aðgerð. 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 Armur. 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 Mála. Mála. Skíði. Skíði. Leiðtogafundi.
Leiðtogafundi. Meiða. Meiða. Þungur. Þungur. Blása. Blása. Vista. Vista. Alltaf. Alltaf. Aðgerð. Aðgerð. Armur. Armur. Slys. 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 Mæla. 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 Vaskur. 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 Álfur. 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 Sjálfstæði. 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 Góðgerðarstarf. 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 Keisari. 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 Samskipti. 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 Tevja. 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 Önd. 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 Slys. Slys. Mæla. Mæla. Vaskur. Vaskur. Álfur. Álfur. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Keisari. Keisari. Samskipti. Samskipti. Tefja. Tefja. Önd. Önd.
Bundin. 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 Metra. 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 Aðskilja. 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 Múrsteinn. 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 Skrifborð. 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 Staðreynd. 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 Flóð. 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 Fjársjóður. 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 Eigandi. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Bundin. Bundin. Metra. Metra. Aðskilja. Aðskilja. Múrsteinn. Múrsteinn. Skrifborð. Skrifborð. Staðreynd. Staðreynd. Flóð. Flóð. Fjársjóður. Fjársjóður. Eigandi. Eigandi. Skammast sín. Skammast sín. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Vöxtur. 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 Bjarla. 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 Erlendis. Erlendis. Erlendis.
Erlendis. Leið. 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 Bekkjarfélagi. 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 Kross. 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 Fjarlægð. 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 Avenue. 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 Rólegur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Vöxtur. Vöxtur. Bjarla. Bjarla. Erlendis. Erlendis. Leið. Leið. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Kross. Kross. Fjarlægð. Fjarlægð. Avenue. Avenue. Rólegur. Rólegur. Ráðgáta. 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 Skipulag. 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 Ytri. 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 Fyrirgefa. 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 Póstkort. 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 Námskeið. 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 Blindur. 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 Klassískur. Klassískur.
Klassískur. Klassískur. Flugt. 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 Umslag. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Skipulag. Skipulag. Ytri. Ytri. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Póstkort. Póstkort. Námskeið. Námskeið. Blindur. Blindur. Klassískur. Klassískur. Flugt. Flugt. Umslag. Umslag. Elskaðir. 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 Efni. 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 Útsýni. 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 Skipun. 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 Niðurstaða. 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 Skemmtilega. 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 Þreyttur. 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 Ræðu. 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 Sannarlega. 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 Heilsa. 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 Elskaðir. Elskaðir. Efni. Efni. Útsýni.
Útsýni. Skipun. Skipun. Niðurstaða. Niðurstaða. Skemmtilega. Skemmtilega. Þreyttur. Þreyttur. Ræðu. Ræðu. Sannarlega. Sannarlega. Heilsa. Heilsa. Orsök. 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 Mataræði. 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 Kenna. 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 Ákveða. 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 Vindur. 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 Skrýmsli. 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 Stela. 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 Silfur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Tilraun. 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 Orsök. Orsök. Mataræði. Mataræði. Kenna. Kenna. Ákveða. Ákveða. Vindur. Vindur. Skrýmsli. Skrýmsli. Stela. Stela. Silfur. Silfur. Í gegnum. Í gegnum. Tilraun. Tilraun.
Gera. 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 Heila. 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 Hoppa. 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 Suðurhluta. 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 Hitastig. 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 Byssu. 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 Visku. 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 Kvitu. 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 Skipstjóri. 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 Míla. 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 Gera. Gera. Heila. Heila. Hoppa. Hoppa. Suðurhluta. Suðurhluta. Hitastig. Hitastig. Byssu. Byssu. Visku. Visku. Kvitu. Kvitu. Skipstjóri. Skipstjóri. Míla. Míla. Grár. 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 Uppspretta. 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 Fótbolti. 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 Öfund. Öfund. Öfund.
Öfund. Samúð. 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 Skýrsla. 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 Myndarlegur. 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 Fána. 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 Hvorki. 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 Dýfa. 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 Grár. Grár. Uppspretta. Uppspretta. Fótbolti. Fótbolti. Öfund. Öfund. Samúð. Samúð. Skýrsla. Skýrsla. Myndarlegur. Myndarlegur. Fána. Fána. Hvorki. Hvorki. Dýfa. Dýfa. Kerfi. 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 Frí. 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 Borgarstjóri. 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 Lágt. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Uppgötva. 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 Studio. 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 Síðan. Síðan.
Síðan. Síðan. Bursta. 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 Flugfélag. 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 Kerfi. Kerfi. Frí. Frí. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Lágt. Lágt. Í staðinn. Í staðinn. Uppgötva. Uppgötva. Stúdíó. Stúdíó. Síðan. Síðan. Bursta. Bursta. Flugfélag. Flugfélag. Heiðursmaður. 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 Belti. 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 Erfitt. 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 Almennt. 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 Beita. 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 Byggir. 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 Verski. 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 Uppskeru. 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 Tuckling. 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 Vináttu. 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 Heiðursmaður. Heiðursmaður. Belti. Belti. Erfitt.
Erfitt. Almennt. Almennt. Beita. Beita. Byggir. Byggir. Verski. Verski. Uppskeru. Uppskeru. Tuggkling. Tuggkling. Vináttu. Vináttu. Vegna. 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 Sæti. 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 Ford. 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 Fortjald. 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 Sími. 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 Stíl. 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 Herra. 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 Tækni. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Ráðleggja. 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 Vegna. Vegna. Sæti. Sæti. Ford. Ford. Fortjald. Fortjald. Sími. Sími. Stíl. Stíl. Herra. Herra. Tækni. Tækni. Nú þegar. Nú þegar. Ráðleggja. Ráðleggja.